Kai kalon mantong nyang keuh, peu keuh dari ureueng inong, peu keuh dari ureueng agam, itulah sosok ureueng Laweueng memang beutôi-beutôi keturunan dari ulama. Kon berarti lagèe Abang Musliadi meusti jih ureueng nyoe geucok salah paham, geucok teuntang, oh, pakiban geuvonis geutanyoe teuntang pakon lagèe nyang seubeuna jih penyampaian mantong nyan nyang harus lôn sampaikan hai bang hai geutanyoe sama Laweueng nyoe lagèe nyan. Cuma selain nyan sharing-sharing mantong. Kan biasa nyan, soal gasa su nyan hana saboh masalah. Karena memang keuzaliman nyan han jeuet talawan dengan kelembutan. Ya, keuzaliman nyan memang beugasa-gasa geulawan jih. Hana istilah tiep peugah, "Hai, geurèe, Teungku, bèk lé, Teungku, bèk lé keunan, Teungku, keunan lom goe." Iban jih tateunak ai seurapai sigoe rot. Nak malèe geuh. Bèk gara-gara, kenapa kon, ulama su nyoe paleng geutakuti lé Rasulullah nyang seusunggoh jih. Yo keuh ulama su ngon keutimbang dajeue nyang sigohlom jiteubiet, ya ka jiteubiet mungkin biet-biet jih, gohlom nyang nyata asli, tapi leubeh yo keu ulama su keutimbang dajeue buta siblah. Nyan ban Nabi yo geuh keu ulama su. Tapi di bansa Aceh hana geupeudoman, hana geupahami nyang toh nyang al-haq nyang seusunggoh jih, nyang pakiban ulama nyang seusunggoh jih. Inoe nyang modern nyang bangga-banggakan droe geuh panyang ileumèe, nyang gadoh bangga-banggakan droe geuh trép bak dayah. Nyoe inoe Aceh nyoe. Nyang bacut-bacut inoe ban ka hai geulawan meusti jih geutanyoe deungon debat pembicaraan ka geutiek hadis. Leumoh geutanyoe kareuna geutanyoe hana muphom hadis. Hana muphom hadis, hana muphom deungon ayat. Nyoe keuh rot noe keuleumahan geutanyoe. Nyan, tapi meunyoe secara logika tapeuteupat deungon secara pembicaraan, talo gobnyan. Ban tajaweueb untuk sikrek kan, nyan Teungku nyang ka neutiek hadis nyan na neutaati, na neuturuti, na neujalankan, ka teungiek-ngiek geuh. Nyoe. Nyoe bukon, kon ka bangai geuh keudroe keu Teungku meunan cit ayat. Di saat geutiek nyan ayat nyan nyang ka neutiek Teungku. Na neusuroh, na neupeubuet. Ya, na neulaksanakan. Ya, ka teungiek-ngiek geuh cit enteuk. Ya, enteuk ka na cit ureueng laén teuk nyang anti keudeh. Ah, lé na. Awak hana peucaya hadis ka busyik nyan. Awak hana peucaya keu ayat. Bak demi bak bila gurèe. Nyoe ban fanatik buta nyang ka lahé di nanggroe Aceh hana muphom, hana mengerti. Ka nyoe. Tapi hana saboh masalah. Keubeunaran nyan milék Allah. Kon milék para gurèe-gurèe nyang ka geujak peubloe ayat Allah keu. Ya. Nah, karena keubeunaran nyan tanpa keusalahan geutanyoe, han mungken tameurumpok keubeunaran nyan, ka nyoe. Hana mungken tanyoe lahé meunan jeuet tajak laju langsong, hana mungken. Nah, menyusui ilèe, ka nyoe. Duek crub ilèe, barô duek, barô jijak, barô dong ilèe, pih han jijak langsong. Keu meunan, inoe hana seumiké ureueng Aceh kiban nyang ka geupeulaku. Syariat gadôh laju. Seujarah Aceh dihapus laju bacut-bacut. Ya, hana mengerti, hana muphom peue tujuan dipeugöt partai.